الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Tuan-tuan jamaah salat maghrib pengajian fardu ain Masjid Agung Karimun rahimakumullah, beserta saudara-saudara pendengar Radio Azam FM dimanapun Anda berada. Kembali kita melanjutkan pengajian fardu ain pada bidang tauhid, muka surat 42 di bahagian atas. Wa kadza yastahilu alaihi ta'ala al-ajazu an mumkin ma. Dan ini masuk oleh musannif pada menyatakan lawan sifat ma'ani pula, yaitu lawan qudrat. Dan yang ketujuh daripada mustahil atas Allah Ta'ala itu lemah. Lemah daripada menjadikan barang mana mungkin ada ia, maka masuk di dalam kata barang mana mungkin ada ia itu sekalian mumkinat. Sama ada ia daripada sekalian perbuatan hamba yang menyertai akan dia oleh kudrat mereka itu yang kita kaji kemarin itu. Mustahil Allah lemah dalam mencipta apapun, termasuk mencipta yang perbuatannya kudrat Allah yang bersamaan dengan apa yang diikhtiarkan makhluk. Wajib ada dalam i'tiqad kita bahawa mustahil Allah lemah menyertakan. Kaji yang lewat menyertakan, kan kaji yang lewat menyertakan itu masih ingat ya? Bersamaan itu berulang-ulang beribu berjuta kali, sehingga orang jahil menganggap asbab itulah yang mengerjakan, padahal itu hukum adat saja. Itu beradat artinya berulang-ulang dibikin Allah. Kalau ditunukan tangan ke api hangus, beratus kali, beribu kali hangus, sehingga orang yang jahil hukum adat mengira api itulah menghanguskan. Itu kaji kita kemarin. Dan itu jangan akan pernah hilang itu. Yang 4 kemarin. Ingat lagi Pak Kades yang 4 tuh. Lupa? Tak apa, lupa. Pak Ustadz Marzuki, ingat lagi yang 4 kemarin? Ingat? Jangan hilang ya. Yang pertama kemarin apa? Iya, minum air lah contohnya. Macam mana? Yang menghilangkan haus itu memang air tulah, dengan tabiatnya, dengan bawaannya. Bawaan air ini memang penghilang haus ini. Itu yang nombor 1 kemarin. Orang macam ni apa kata ahli tauhid sedunia ni, ahli sunnah?
kafir. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Bukan air saja, jalankan kepada yang lain. Berapa kali agaknya saya kafir ya Allah dalam sehari? Berapa kali agaknya saya kafir ya Allah dalam sehari? Kalau ini dah kita kenali, hebat lagi kita ni. Ha? Walaupun sudah panjang janggut, sudah besar sorban kita, sudah banyak murid kita, hebat lagi kita. Untunglah cepat saya bawa ke rumah sakit anak saya itu. Di dalam nih. Orang tak ada tahu di dalam. Karena tauhid ini tempatnya di dalam. Orang jatuh, orang tak jatuh, tiada orang lain tahu. Dia sendirilah yang tahu. Untunglah cepat dimakan ubat yang dari profesor doktor hebat nih. Kalau doktor hau-hau memang tak sembuh lah. Di dalam sana. Memang ubat yang bagus itulah yang bikin anak ni sembuh. Kalau yang dimakannya ubat nombor 2, memang tak secepat ini sembuh. Tapi kena ubat nombor 1 langsung dari mana? Makanya sembuh di dalam sana. Orang ni baru nombor 1. Nombor 1 sepakat seluruh ulama kafir, kecuali segera ia istighfar syahadat dia, masuk dia balik. Kejap lagi ada lagi masalah, gelebek jatuh, sadar dia, masuk lagi balik. Nombor 2 kemarin apa? Pak Kades. Nombor 2. Karena orang macam ini menurut kesepakatan ahlu sunnah orang apa? Fasik, bid'ah, haram pekerjaan. Nombor 2 ni. Mana ini? Dicontohkan tadi, orang yang ditunukannya tangannya ke api, lalu hangus tangannya. Di dalam i'tiqadnya, yang menghanguskan tangan saya ini Allah, dibagi Allah kekuatan pada api ini, lalu api ini dihanguskan api inilah tangan saya. Allah yang bagi kekuatan pada api ini. Ada agak-agak terlibat ini tak? Sehari-hari terlibat tak dengan ini? Tak usah jawab ya, jawab dalam hati je lah. Orang yang terlibat dengan ini, nama orang tu mubtadi', si pembuat bid'ah, fasik, si pemikul dosa besar. Orang ni orang lemah, orang hina. Jangan pernah jadi imam ini dalam salat. Kalau ada lagi yang bertauhid baik, jangan pernah jadi saksi dalam perkara yang diwajibkan menggunakan saksi, seperti perhakiman atau pernikahan. Di situ diwajibkan saksi. Jangan angkat ini jadi saksi. Tiada sah pernikahan ini. Orang fasik ini tak sah jadi saksi. Cuba letak ke dalam. Ketika dipanggil besok, tuanlah jadi saksi ya, mau tak? Mau tak? Gara-gara saya tak sah nikah anak orang ni, karena saya ni orang goblok, orang fasik,
orang jahat, orang rendah, orang hina. Kecuali tengok ke kiri ke kanan, cap saya semua, cap hina, cap fasik, itu tak apalah, daripada tak jadi nikah anak tetangga ni. Tapi kalau masih ada yang lagi soleh dalam bentuk zahir, jangan mau. Tak, Tuhan lah Tuhan. Tak, Tuhan lebih afdal. Pernah tak kita ingat orang-orang tua kita dahulu, kalau disuruh dia jadi imam, apa dia bikin? Tak, itu orang dulu. Orang sekarang ini yang mereka takut. Paling tidak mereka tawaduk. Takkan pantas saya kata saya lebih bersih tauhidnya daripada dia, sebab yang di dalam dia saya tak tahu, yang di dalam saya yang saya tahu. Saya 3 kali, 5 kali, 10 kali jatuh dalam sehari, yang dia saya tak tahu. Elok saya anggap dia lebih baik daripada saya. Tak, Tuhan dulu. Orang dulu. Orang sekarang, saya kan udah haji 2 kali, dia baru haji sekali. 2, fasik. Sekiranya dianggapnya dia hangus tangannya, dihanguskan api, api itu dikasih Allah kekuatan, kemampuan menghanguskan, maka orang ni fasik, orang rendah. Jangan pernah jadi khatib, jangan pernah jadi imam, jangan pernah jadi ketua-ketua dalam urusan orang beriman. Bukan imam solat saja, banyak lagi di luar sana urusan-urusan orang beriman, jadi ketua-ketua. Jangan. Fasik dia, orang paling rendah di mata Allah. Kalau fasik kami ustaz sekampung ni, pilihlah yang lebih ringan fasiknya. Misalnya yang ni jatuhnya 28 kali sehari, memang mampu bangun, jatuh bangun lagi, tapi jatuh kejap lagi bangun lagi, bangun lagi, jatuh lagi, bangun lagi, 28 kali sehari. Yang ni 25, ini 12 kali. Ini pilih. Dua. Yang ketiga kemarin, ini agak dari belakang lah sikit menjawabnya, jangan dari depan semua. Macam mana Pak Ustaz Abdul Salam? Kita suruh dulu dari belakang sikit, lapis 2. Nombor 3 ni siapa ni? Bantu. Teacher. Lupa? Tak apa, yang sebelahnya takkan lupa sekampung. Berlazim-laziman antara asbab dan musabab. Iya, tapi itu bahasa tinggi, tak faham orang ramai itu. Berlazim-laziman antara asbab dan musabab, apa itu? Lapar makan, orang lapar dia makan kenyang gitu. Bikin ke contoh tadi, api itu juga biar mudah. Api itu juga kalau ada api pasti membakar. Itu si A diletaknya tangannya pada api, hangus. Ini nombor 3 nih. I'tiqad dia yang menghanguskan tangannya Allah. Diletak Allah kemampuan hangus pada api, atau dibagi Allah api ini mampu menghanguskan. Jadi setiap diletak tangan ke api mestilah hangus, karena memang dah begitu dibikin Allah. Jadi jangan letak tangan di api nanti hangus, karena api ini dah dibikin Allah, dia kemampuan menghangus. Berlazim-laziman artinya setiap letak tangan mesti hangus, tak ada cerita tak hangus. Di dalam hatinya, di dalam macam itulah, di dalam. Orang ni orang apa ni?
Orang jahil itu pangkat di dalam ilmiah namanya jahil. Pangkat dia di dalam sosial, di dalam kehidupannya komunitas orang beriman, dia ni fasik juga, pendosa besar juga. Namun di forum ilmiah, kenapa begitu jadi begini faham awak? Dicari sebabnya. Sebab dia ni jahil hukum adat. Jahil hukum adat. Orang ni orang fasik juga, orang jahat macam yang nombor 2 tadi. Berlazim-laziman antara asbab dengan musabab. Musti, sebab dah dibagi Allah penghangus pada api, mustilah apapun yang diletak sini mustilah hangus. Jadi yang menghanguskan tangan si fulan ni apa? Api. Sebab dah dibagi Allah kemampuan menghangus. Fasik, dosa besar, orang paling rendah, walaupun janggutnya dah bercabang 3, rendah orang. 3. Yang keempat, siapa agak-agak mengingatkan kita yang keempat ni? Kalau tak ada, terpaksa ke ustaz lah. Mana yang ustaz? Yang nombor 4. Ustaz juga ni, ustaz muda. Ketika api membakar, dia etikatkan bahwa bukanlah api yang membakar, cuma bersamaan dengan Allah menurunkan menghanguskan tersebut. Sebab tidak mendatangkan musabab. Faham tak? Ibu-ibu faham tak? Faham lah ya. Yang keempat, ini i'tiqad ahlus sunnah wal jamaah. Setiap orang yang datang di dunia ni ada akal sehatnya, mampu mendatangi tempat ilmu, tempat belajar, tapi tak pergi dia, dengan tak pergi, tak tahu dia yang nombor 4 ni, pulang dia ke akhirat. Sepakat seluruh ulama akidah, tiada mukmin orang ni. Bukan mukmin, bukan mukminin wal mukminat ini. Diulangi, ada orang datang ke dunia ni, lahir dia ke dunia ni, sehat fisik, sehat jasmani, pendek kata dia ni mukallaf. Dia tinggal di negeri yang sampai ke kampungnya itu dakwah Islam, tapi dia tak pergi menuntut ilmu atau tak panggil orang untuk ajar dia. Dengan itu dia tak tahu ini yang nombor 4 ni. Pulang dia ke akhirat, meninggal dia, dia bukanlah mukminin wal mukminat. Itu arti fardhu ain. Itulah arti fardhu ain. Kewajiban engkau sendiri cari. Tak ada di kampungmu ni, engkau wajib uzlah, merantau ke kampung yang ada ilmu ini. Itu arti fardhu ain. Apa ini isi nombor 4 ni ibu-ibu? Tidak nombor 1 yang tadi, tidak juga nombor 2 yang tadi, dan tidak nombor 3 yang tadi. Tapi api tidak menghanguskan. Kenapa tangan hangus? Allah hanguskan tangan kita bersamaan dengan kita letak tangan kita di api. Allah mau itu. Itulah yang terjadi. Kalau Allah tidak mau hanguskan, letak pun tak hangus. Tapi Ustaz, berjuta-juta manusia ni hangus. Hukum adat. Nampak tak? Tapi Ustaz, kebanyakan orang ni hangus. Satu-satu je yang tak hangus. Sekali 25 tahun ada kedengaran. Hukum adat. Allah yang menurunkan hukum adat. Arti menurunkan hukum adat, Allah yang membangun hukum adat. Mau dia berjuta-juta orang hangus, hanguslah. Kalau dia mau ada satu-satu tak hangus, tidak hangus. Siapa itu? Qul ya naru kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma